Let's keep going. You think we don't know what you're doing? You have segregated us. You have taken our land, our voices, Jody. Our lives. I said, shut your fucking mouth, bandit. We will lie to you too, but you already have done to our neighbors and black brothers. We will give up. Emma. Ay, hijo, pues es que ya estás bien viejote. Ya sé. No, tú no. Yo sí, mira, con todas estas canas. Date de santos que todavía tienes pelo. No como tu papá. Cuando lo conocí, 3 pelos tenía. Ahí andaba todo pelo. Ay, pero estaba bien guapo. Y viejo. Ay, platícame de tu sueño. Pues estábamos aquí en el rancho. Con mi papá. Usted estaba cantando esa canción. ¿Se acuerda? Esta es la segunda vez que me deporta. Pero como te digo, nada me para. ¿Y cómo cruzaste la primera vez? Abajo de un tren. Casi me mocho una pata también. Pues, ¿sabes qué? Cuando se vea más tranquilo allá afuera, ve al consulado americano. Diles que te ayuden, que tienes familia allá. Ánimo, cabrón, no pierdas tu fe. Le confieso algo, señor mexicano. Uh-huh. Hoy casi dejé que me agarrara la migra. ¿Y por qué? Pues no me quería morir. No vale la pena. Sabe que me estaban persiguiendo con perros. Ah. Aparte, dígame algo, señor mexicano. Uh-huh. La cosa mejora allá del otro lado. Eso pensé. Nosotros no somos de aquí. Para serle honesto, si me voy a morir, prefiero morirme en mi tierra. Why you have to be so negative? It's the truth. This story is not about death. It's about life. And you should be grateful for that. You are alive. Yeah. Maybe. You know, did I ever tell you that you sound like a fucking walking Hallmark card? What the fuck is that? Ya me voy. ¿Dónde vas? Pues a buscar a Paulino, todavía no lo encuentras. Ay, no, hijo. No, pues que no ves la situación con los Rangers. No, hijo, quédate. Tengo que comprar comida aparte. Ay, la excusa de la comida. No se apure. Si va algo extraño, me regreso. Se lo prometo. Regreso antes del mediodía. ¿Qué estoy haciendo aquí? No me dejes morir. ¿Qué va a pasar si me regreso? ¿Qué va a pasarme si no me regreso?